Chipange choncho bwanji ndikulanteni kwina kulikonse kumene muli. Mwadzuka bwanji muli pati mukuyendera pati. Mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi kutulukiranso pa radio. Tiyendere limodzi musandisiyendekha. Ife timapanga zimenezi. Akuti amunyanane mwiyankha bwanji. Yasavubwa uja mwiyankha bwanji. Yana oyenda mu street mwiyankha bwanji. Yana ogumula mafoni njubeki mwiyankha bwanji. Yana olumpha mipanda mujubeki mwiyankhula bwanji. Ana amene ali ndi chuma cha magazi, ana amene amati akati adya ndiye kuti apha munthu mwiyankha bwanji. Amene ali ndi nyasi m'manja mwawo, magazi m'manja mwawo mwiyankha bwanji amunyanane. Ndiye mafuna nene pano kuti Amalawi mwiyankha kaletu. Amalawi ochuluka mwiyankha kaletu nkhani ija. Nanga ine ndiyambira pati. Ine sindiyankha ya. Ndiyankha nawo yenda mu street. Ndiyankha ana amene amabera anthu mafoni. Ndiyankha ana amene adapeza ndalama zawo mmagazi. Kupha anthu ndi kumaba mmashopu ndiyankhe. Aya ine sindikuyankha zimenezi. Ine sindikuyankha zimenezi. Akuti akunena niti kuti ati ndine osasamba. Ayankhulanso kunena kuti akuti inu mulibe kanthu. Akuti ndinu kapolo olima kumunda. Ine ndimalima kumunda. Ndipo ndine kapolo opanda kanthu. Koma akazanga akaphika nsima yandiyotherere imalowa m'mimba ine m'mimba mba. Kenaka nkumakayenda bawo. Nje ine munyanane. Ine nkhawa ndilibetu. Ndipo ndikhala pano pa radio lomwe. Ndipo ngati pali nkhani yoti ine ndiyayankhulira atupere muluzi. Ine ndizibwera pano ndiziyankhula. Sindikusunthidwa, sindikututumuka, chifukwa wakuphayo azapha thupi, sazapha mzimu. Koma muziopa uyo okuphayo mzimu, ameneyo ndiye muzamuope. Kodi okupha mzimu ni ndani? Yekhayo Mulungu kumwamba basi. Ndipo ine ndimafuna ndikambe pano ndinene pano kunena kuti ndizabwera pano ndipo ndizayankhula. Iwo azipanga za ine ndiziyankhulira Amalawi. Ine ndizipanga za Amalawi, iwo azipanga za ine. Ndinatulusa audio yomwe yamikira atupere ndikuzamulangiza atupere. Kunena kuti asakwe kakaka savubwa ena wamangobwera kundale kuncholinga choti azimusokoneza atupere. Ndipo atupere nthawi ina yake Amalawi ngati mmakumbukira atupere anasiya ndale. Ndipo ananena kuti ine ndasiya ndale ndikupita ku business. Ndikufuna ndikayendese ntchito za mabizinesi yanga. Koma zisiru zina zake zidapita kukamuhongerera atupere uja. Ndikumuza kuti bwererani pandale, ife tikudalira inuyo. Zimenezo ndi zisiru zimene zimamupanga atupere uja kuti azononga chuma chake. Chifukwa atupere uja ndi wachuma. Chuma chochokera ku makolo. Ndipo anachiyamwira pabere. Mpaka nakamuzu adampasa famu amene uja. Ngati Amalawi ambiri simaziwa kamuzu adampasa famu mwana amene uja. Ndipo mwana amene uja akadakhala kunena kuti sanalowerere za ndalezi. Bwezi pano mwana amene uja ali olemmera muno Malawi mwina super number 1 akadakhalapo ndiye uja. Bwezi pano akuthamangisana ndi achina mpinga njira. Koma maziwa Amalawi kunena kuti ndale zimaononga ndalama, ndale zimaononga magalimoto, ndale zimakubwezera sofa mbuyo. Ndiye afisa amene kwa usamadya, zisiru zimene kwa usizimadya, zimapita nkumamunyongerera atupere uja kuti ima. Ulendo uno uwina. Ndicho linga choti azipungula chuma cha atupere. Nanga siwa adazolowera kupempha mchere.
atupere pankhani ya business. Tinene chilungamo ndi mwana amene akuchita bwino pa business. Koma business ija muione sese imalephera kuti ipite chitsogolo chifukwa cha galu ngati amene wawo. Ndefe tikayankhula chonja asavuba amene amadya kwa atupere, amene amapita kumakampempha atupere, ndi amene amabwera pano kumati ya iwe ukuyankhula bwanji ife tizikadya kuti tizikapempha kuti amasikini ife. Ife tikati tadya timapita kwa atupere. Muyang'ane kwina kwa kudya. Musampusise mwana uja, musiya zipanga ma business yake. Asavubwa kakaka. Ndipangeso choncho bwanji. Hatotimanye bazuka mama ne kotoni. Laboda mama, waya mama. Oma. Ine semondikwanisa ya. Moyo wanga ne umbone kuti mulungu ngwa bwino. Ndipo mukazafuna kupha ine munyanani, muziwe kuti muzapha thupi, osati muzapha mzimu wanga. Ngati mwazolowera kupha anthu, ngati mwazolowera kupha miyo ya mwenye, ndikumabera mablanketi ndi zina zotero, ndikumatumiza kwanu ku Malawi, ndicho linga choti abale anu azikalandira, muzipanga kongo. Ngati mavala zovala zokuba mwenye, muziba kongo. Chifukwa wina akhoza kumanena kuti uja ndi wachuma, uja ndi waswagwa. Koma kuti mukaone chuma chake cha magazi adapha mwenye, munyanani sadatulusepo mwazi wa munthu. Ndine osasamba, ndine opanda chuma, koma sine madera nkhawa. Siningakhale ndi chuma cha magazi ine yayo. Aona ngati popanda iwo ife tizunzike. Koma zaine zili bwino, ndipo zaine zili pabwino. Munyanani rodi na radio long. Akatundwa na manto. Mphunzitsi matiche. Ndimangofuna ndikuyamikire na Malawi nonse amene mwayankha asavubwa. Mwayankha kale ine sininganeneza mbiri ya. Chifukwa ine ndine wachuma chambiri kwa basi. Ine ndine olemera. Talenti imene ndili nawoyi ndimamulemekeza Mulungu. Ine ndolemera mmatalenti, ndipo Mulungu anandipasa talenti yayikulu kwambiri. Siningafananenso ndi asavubwa ngati awo. Musamampusise atupere enu yayi, musamamunamize atupere enu yayi. Muyang'ane kwina kukudya. Atupere mwe ulendo uno muwina mukumpusisa muli inu yozisirwe, muli inu ya garu inu mukumpusisa zisiru za wantu. Mubwere mundiphe ine sindi kudanda ulatu, ndipo ndili pano. Mubwere mundiphe ineyo, mundisake mubwere. Ino ndi amene muti muzakhala amuyaya. Kuzolowera kulanda mafoni, kuzolowera kupha mwenye, ndikumapha ndikumalanda katundu wawo, ndikumalanda magalimoto awo, ndikumati ine ndi chuma chili chozera magazi. Ife timavala ife.
mutaba Safaza muntu sawo na kote waya mama Zilibino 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 Munyanane Rodine bwanjitishani pamene pamunali ndine Katundu mphunzitsi wa matiche ulanda madali ta muntu pena wona ngati angate Mr. Malawi mai wa muntu mulungu atalanda chuma chao utapata mulungu atalanda mai wao sindiza yankhaso ndizabwereza mawu amene ananena Professor Arthur Peter Mutharika kuti sinema yankhaso no nonsense sinema yankha ine nonsense ndibwerezaso kuti sinema yankha nonsense afuna kukuona utasinda ndili pano kuti ndizipanga za Malawi ndipo Malawi nonse amene makufuna kuti kwa ine mukubweresa nkhani zeni tabwerani kwa ine mpereke nkhani za kumuzi wa kwanu ine ndizayankhula zimenezi komanso andale ambiri ndizazuzula ine ndipo pamene nkayamba ntchitoyi ndinali chimozimozi ndipo ndidzakhala chimozimozi ine ni Munyanane Road ine pano pa Radio Loma Sata ya wake, wakamadalita, safa